Bokajan Subdivision angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan APLA designated camp along Vosik niphai 19 arni anerlo apor malom tongsekot pen pherangke amei kephapon. Adivasi People Liberation Army mate APLA Chairman Biju Sona pen kachepahemphupon pherangke amei along kaningjepon ke, kedamtang Vosik niphai 9 arni isi board meeting padoponlo. Lapen chingvai sar chedon sar pen APLA C-in-C Sahil Munda aphan song arpu pen sorplotlo pusi ningjepon. Athe APLA C-in-C Sahil Munda abang alangli song aron karkan pen alangli aning kehang aling keklem tap pen ajoksi lungjuilo pusi pachini. Lasi mo non aphi kopine alam jongsi dokok pulo tangte nelitum along pen ke adai avelo. Lasi mo konatne kopine klemdet pusitame lake Sahil Munda amethang si adai che-en nangpo. Lasi pini pen ke aman apeng avelo pusi klardak pen labangso pherangke amei pensi kadokave aphan ta pachiniponlo. Lapen labangso adim along Amar Singh Karmakar aphansi arpu pekponthulo. और जो आगे, क्योंकि वो आगे चलाने नहीं सकना था आदिवासी को, जितना हमारा संगठन है, तो इन लोगों को चलाने नहीं पाएगा। उसके लिए उसका हाथ में ये देना, आदिवासी के भविष्य बहुत अंधकार में ले जाना था वो, क्योंकि उसका बहुत से गलती हम लोग पाया, इसलिए हम लोग 9 तारीख में मिलके बोर्ड मीटिंग था हम लोग का, ऑफिसर लोग मिलके हम लोग उसको रेस्ट्रिकेट कर दिया है, ताकि आगे से चल के हम लोग सही तरह से कर सकें। Lapen non amat Assam Sorkar atum aphan kachiningripon lake, non kedobom adim memepin, lasi prapjin pen mesen kedo adim nangpasik pipon nangji. Lapen anparta APLA asong akemang ason, longle patta, ST anghoi, Adivasi kedo adim an kachingthur amo, lapen school lapen Adivasi Regional Council lapen sa keve anam pabatpon nangji pu aphuthak haihui pachunpon daprang nangji pusi kachiningri pado. Lapen kapachun daprangji aphansi kedamtang Vosik niphai 2 arni risim kangtang ke-ot Assam Police athengno setame chehodaiponlo puta pachinipon. आगे से वो अगर जो भी कुछ करता है, उसका जिम्मेदारी वो खुद होगा। और गवर्नमेंट भी हमारा बात सुनना चाहिए, वो उसका किसी चीज़ का बात नहीं मानना चाहिए। और वो जो भी कुछ करता है, जैसा कि कुछ भी हो, एक्टिविटी कभी वो करेगा, वो हमारा अपना संगठन उसका जिम्मेदारी नहीं होगा, उसका जिम्मेदारी वो खुद होगा। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.